Itu marhaban ya marhaban ya nurul aini, marhaban ya marhaban ya nurul aini, marhaban ya marhaban jadal husaini, marhaban ya marhaban jadal husaini, marhaban ya marhaban ya nurul aini, marhaban ya marhaban ya nurul aini, marhaban ya marhaban jadal husaini, marhaban ya marhaban jadal husaini. Ayo sesarangan. Marhaban ya marhaban ya nurul aini, marhaban ya marhaban ya nurul aini, marhaban ya marhaban jadal husaini, marhaban ya marhaban jadal husaini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wassalama tasliman katsira. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi salatu wasalam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wal muslimah. Wa qala aydan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Al-hadis la nabiyya ba'da. Puja, puji serta syukur kita panjatkan kepada Allah yang Maha Ghafur, yang telah melimpahkan segala kenikmatan kepada kita semua, sehingga alhamdulillah atas izin Allah Subhanahu wa taala, atas segala kasih sayangnya, keridhaannya, sehingga pada kesempatan ini, yakni hari Selasa sore, kita senantiasa bisa melaksanakan agenda rutin, yakni pengajian ibu-ibu di Majelis Taklim As-Said Sawarna Timur. Yang mudah-mudahan kehadiran kita di sini mengundang ridha Allah Subhanahu wa taala, mengundang rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kedatangan kita ke majelis ilmu ini menjadi salah satu wasilah diampuninya seluruh dosa-dosa kita. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tidak lupa sholawat dan salamnya kita limpah curahkan kepada manusia teragung sepanjang masa. Beliau pembawa risalah yang tidak pernah salah. Kedatangannya merupakan suatu kebahagiaan, tidak hanya
bagi umat manusia, tapi seluruh penghuni langit dan bumi. Kita mengenal beliau dengan nama yang indah, yang kemudian kita sering membacanya, sering mengucapkannya, bahkan menimbulkan sebuah pahala dan kecintaan Allah kepada diri kita. Beliau junjungan kita, baginda alam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam juga kita limpah curahkan tidak hanya kepada baginda Rasul, tetapi kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, para tabi'in tabi'atnya, kepada alimil ulama, kepada guru-guru kita. Dan alhamdulillah agama Islam telah sampai kepada diri kita yang fakir ini. Mudah-mudahan kelak di yaumil qiyamah kita mendapatkan syafaatul uzma dari beliau, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu sadayana rahimakumullah, alhamdulillah dina sonten ayeuna urang tiasa neraskeun pembahasan Kitabul Adab, salah satu kitab yang membahas tentang bagaimana beradab yang baik, bagaimana berakhlak yang baik. Tentunya ini merupakan contoh daripada para alimil ulama salafun sholihin yang bersumber daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan wabil khusus yang datang hari ini, sore hari ini, Allah ampuni seluruh dosa-dosanya, amin. Allah tambah-tambahkan kenikmatannya, amin. Allah sembuhkan segala penyakitnya, amin. Allah limpahkan kesehatan jasmani rohaninya, amin. Allah berikan segala ridhonya, rahmatnya, keberkahannya untuk kita, amin. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan senantiasa mengampuni dan mengijabah seluruh hajat-hajat kita, amin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Seperti biasa ibu-ibu sadayana, satu acan urang ieu muka kitab, sebagaimana yang diberitahukan oleh alimil ulama bahwa ada sebuah adab, yakni bentuk tabarukan, yakni kita mengirim suratul Fatihah kepada baginda Rasul sekaligus kepada mu'alif. Mu'alif itu artinya pengarang kitab yang telah memberikan penerangan kepada kita bahwasannya adab itu sangat luar biasa. Dalam Kitabul Adab ini ibu-ibu sadayana, itu ada 50 adab dalam 50 keadaan. Dan ini adalah hasil daripada pelajaran guru kita, yakni Al-Alam Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Sumaid Ba'alawi, dan kitab-kitab para alim ulama lainnya. Dalam juz awal yang terdapat dalam kitab Al-Anwarul Musyarrafah, yakni 100 doa dalam 100 keadaan yang berbeda-beda, yang tentunya diriwayatkan daripada hadis nabawi dan salafus soleh. Oleh karena itu guru kita, yakni yang alhamdulillah beliau saat ini masih ada, masih hidup. Jadi pengarang kitab ini alhamdulillah masih diberikan umur yang panjang. Mudah-mudahan kita bisa berjumpa dengan beliau, karena sejauh ini kita banyak mendapatkan manfaat dari kitabnya, terutama membahas tentang adab-adab yang sangat detail. Bahwasanya Islam itu yang kita kenal tidak hanya ngaji dan sholat saja. Ternyata masih banyak adab-adab yang lain yang memiliki pahala yang sangat luar biasa. Kita mulai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaihi min jami'il ma'asyi wa dhunub. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Biniyatil ridho lillahi ta'ala wa taufiq wa hidayati wa nuri subhanahu wa ta'ala bi syarf mujati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khususan ala hadhihi niyat wa liqabuli hajatina wa hajatikum wa tawakhilu sayyidilahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati Rasulullah Nabil Mustafa Habibina wa Syafi'ina wa qurrata a'yunina sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi thayyibin at-tahirin wa ashabil akramin wa ahli baitihi al-kiram anna Allah yataqassam bi rahmah wal maghfirah wa yusidhum muljan minhum zahirah wa ila hadrati arba'ati sahabatin Abu Bakar Siddiq wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Utsman Nurunain wa Sayyidina Ali karamallahu radhiyallahu anhum wa ila hadrati al-mursalin wa syuhada'i wa sunnatul mu'minin wa malaikatul muqarrabin wa khususan malaikat Jibril alaihi salam malaikat Mikail alaihi salam alaihi salam wa khususan ila hadrati khususan malaikat sultan di Allah Tuhan khusus surah surah Najm wa sinna sawasan al-sajili wa sinna Ahmad Arifai wa sinna Ahmad al-Badawi wa sihuna sawaman manatul alifin abanam wa khususan al-muallif kitabul adab As-Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Abu Bakar bin Salim Alawi Al-Husaini bi barakati wa karamati wa syafaati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka Alhamdulillah kita masuk kepada halaman 150. Ini masih membahas tentang adab makan dan minum. Ini adalah perkara sepele, tetapi kita tidak boleh menyepelekannya. Karena kenapa? Karena aktivitas yang kita kerjakan selama hidup di alam dunia ini, mau yang kecil, mau yang besar, mau yang disengaja ataupun tidak sengaja, pasti nanti akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya. Jadi memang ketika kita meninggal dunia itu yang ditanyakan betul. Yang pertama selain daripada ditanyakan nanti man rabbuka, siapa Tuhanmu, man dinuka, ya apa agamamu, man nabiyuka, siapa nabimu, man kitabuka, apa kitabmu. Ya, kemudian nanti dari semua amalan ibadah yang akan ditanyakan adalah man sholatuka. Ya, bagaimana salatmu? Nah, kalau udah ditanya masalah persolatan, di sana akan menjadi salah satu tolok ukur untuk kita. Kalau sholatnya baik, insya Allah akhlaknya pun baik, pahalanya pun baik. Jadi patokannya adalah sholat. Tapi sholat yang benar yang bagaimana? Begitu ya. Ini mungkin yang sering diterangkan oleh guru-guru kita, para alimil ulama, wabil khusus yang ada di daerah setempat. Tetapi di sisi lain ibu-ibu sadayana rahimakumullah, bahwasanya di dalam Islam itu tidak hanya ditanyakan masalah sholat, bahkan masalah makan pun ditanyakan. Kenapa? Karena diatur oleh Allah dan Rasulnya. Tidak lain tidak bukan untuk kebaikan umat manusia. Bahkan salah satu yang kita sepelekan ini masalah makan ibu-ibu. Padahal di sini pada nomor yang ke-47 disampaikan bahwasanya kita selaku umat muslim ya itu sebetulnya tidak boleh makan di pasar. Jadi kalau kita sedang di pasar, ya di sana ada sate, ada ini, ada itu. Jadi adabnya kata alimin ulama tidak boleh makan di pasar. Jadi yang boleh bagaimana? Kita beli, kita bungkus, makannya di jarian. Ya di rumah begitu. Ya. Jadi bukan nggak boleh beli, ulah misalkan kayak pas di pasar, cek kami ya kita menang makan di pasar, ulah ya bukan nggak boleh belinya boleh, tapi makannya harus di rumah. Kenapa nggak boleh di pasar? Tentunya ada hikmahnya. Kalau ulama sudah melarang sesuatu, kalau ulama sudah memerintahkan sesuatu, pasti ada sisi baik dan sisi buruknya. Gitu ya. Kan di pasar itu tempat kegiatan orang-orang. Ada hilir mudik, ada yang ke kiri, ke kanan, ke depan, ke belakang. Kalau ke atas mungkin nggak ada. Ya, ketika kita ingin makan, kesebret sama orang, tumpahlah nanti banyak hal-hal. Makanya kata alimil ulama, yang beradab itu adalah kita boleh beli apapun sesuai kebutuhan kita, sesuai keuangan kita, ya. Tapi berupa makanan, jangan makan di tempat, usahakan bawa ke rumah. Itulah adab. Apakah dapat pahala? Dapat pahala. Ya, karena setiap kebaikan yang diperintahkan oleh Allah, Rasulnya dan para alimil ulama
itu merupakan sebuah kebaikan yang akan menimbulkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di sini disampaikan jika seorang makan bersama orang yang terkena penyakit nih, kita pun diberikan adab. Bagaimana nih adab-adab kalau kita diajakin makan, tapi maaf, yang ngajakin makannya dia punya penyakit, misalkan penyakit menular. Apalagi kemarin kan lagi musim wudu kemarin ya, semua terkena itu ya, bararudu begitu ya. Abia pun sama kena ini semuanya tuh ya. Dede Said ya, Dede Abnan, Umia juga, santri juga ya. Sebagian ada yang Masya Allah ya, ada yang berkelanjutan, ada yang sampai sekarang masih bertahun. Gitu ya. Nah, jadi kalau kita diundang makan oleh orang yang sedang sakit, terutama sakit yang menular, di sini ya, bagaimana kita, apakah menolaknya atau tidak kira-kira ibu-ibu? Misalkan, ayo orang bacakan yuk, apa salikun yuk nak, pokoknya manana hungkul, raget, wudu ngaracak, ayo orang daharan bareng yuk, yang ngunah yuk, jenang goreng asin, air putih gitu nya. Nah kira-kira gimana ibu kira-kira? Nolak apa nerima? Itu ya. Jadi di sini kata alamin ulama, kalau nolak juga kurang pas, kalau nerima juga kurang pas karena menimbulkan mudorot. Apa yang harus dilakukan? Kata alamin ulama, doakan orang tersebut. Jadi batur ngajakan eta tapi orang didoakan kieu ngaheuleuh bengkel ngan hubunganna cenah ngajakan daharan tapi didoakan begitu ya. Doanya begini ya, bismillahi siqatan billah wa tawakkulla alaih. Jadi ini doa supaya kalau kita memang agak berat hati tapi tetap harus makan, kita doai sama Allah supaya penyakitnya tidak menular. Kemudian dengan doa ini kalau kita menolak pun mudah-mudahan dengan tolakan kita hati dia itu tidak tersinggung. Makanya disunahkan baca doa yang ini. Nih santri mah harus bisa nanti ya. Jadi doa ini itu mampu menempatkan hati supaya tentrem. Kalaupun kita nolak, dia tidak tersinggung. Ini doanya. Kalaupun kita udahlah terpaksa dalam hati kita terpaksalah makan baik ya karunya ditolak bisa ngabatin gitu ya, udah ngajakin makan gitu ya. Nah itu supaya nggak nular, kita pun supaya merasa nggak takut. Ini doanya. Jadi bismillahi siqatan billahi wa tawakkulla alaih. Singkat, padat, jelas, nanti akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah makan disunahkan mengemut, menjilat. Apa yang dijilat? Jari-jari tangan. Hanya jari tangan, kaki nggak usah, nggak apa-apa. Nah ya itu ya. Jadi jari tangan ini setelah makan ya, sebelum dicuci tangannya setelah makan itu dijilat dulu. Ada remehnya, ada bekas kuahnya, ya ada bekas rendang, sambalnya, sambal tarasi, bodelan, borkabe, tambah dijilat semua. Tapi ulama memberikan contoh, jadilah orang bade menjilat tangan teh gitu ya, mulai ditelunjuk dulu, dicuruk heula ya. Jadi dimasukkan, gitu ya. Dimasukkan, dijilat gitu ya, kemudian jari tengah, tapi nggak usah masuk semua, ini masuk sampai pergelangan tangan kaki sunnah teuing, jadi jangan berlebihan begitu ya. Itu pun hanya tangan saja, kaki nggak usah, tangan kiri pun nggak usah. Kata baginda Rasul di sini, idza akala ahadukum, jika salah seorang di antara kalian telah makan, fal yal'aq asabi'ahu, maka emutlah ya, jilatlah, mungkin apa bahasanya, masukinlah ke dalam mulutmu jari-jari tanganmu ya, fa innahu la yadri fi ayatihinal barakah, karena sesungguhnya kalian tidak mengetahui di bagian manakah letak keberkahan makanan tersebut. Jadi berkah bilingkeun kalian santri gitunya pas wi kabumina eta beres metis beres naon dijilat-jilat tanganna, urang ulah ngeres ulah kieu halah nyai heuh di pondok modernnya mam sapanggihna bae ke kebupi teh halah meni pikarunyaeun. Nah jangan begitu, justru itu sunnah Nabi ya. Abia pernah makan tuh ya di mana, nasi Padang di sana. Beren batur jarang lihat gitu ya, habis makan teh dijilat, bukan mana puyak, mana gede nang nguluk na kursi, ngajirin pisang nggak belek begitunya, makan banyak segala ayah begitu ya, pas terakhir dijilat,
semua ya pas ngareret kita pas nyapakan langsung kieu manehna eta meureun era gitu ya harus ningalikeun bae meureun nampuya gede badak hirup cenah gitu ya eta makan oge diletakan cenah ramona padahal itu Rasulullah, para sahabat, para alimin ulama semua seperti itu. Jadi ibu-ibu jangan malu ya karena di tangan-tangan itu ada berkah. Berkah itu istimewa. Ya, ciri berkah begini, banyak orang bahagia mungkin dengan punya uang. Tapi banyak juga orang bahagia tidak punya uang tapi tetap merasa bahagia, itulah berkah. Ya. Jadi berkah itu nggak bisa diukur dengan materi. Berkah itu adalah rasa nyaman, rasa syukur, rasa bahagia kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitu ya. Bahkan saking penting-pentingna eta kudu diemut. Ya harus dijilat. Kata baginda Rasul di sini, lamun aranjeun sadayana atos emam, disebut Kanjeng Nabi ya. Eta teu meunang pananganna teh diusapkeun kanu kain, kanu tisu, kanu lap teu meunang geura dicuci. Ya, lamun sateu acan eta teh diletakan ku urang. Tapi lamun urang teu acan ngaletak eta teh wios diletakeun ka batur. Tapi lain kabar maksudnya lain batur-batur teu wauh lain ieu mah. Heuh, ieu ramo ya pangletakankeun. Bakal ge datang naon cenah. Lain kitu ya. Artinya kieu urang gaduh putra ku urang dijilat gitu. Tah lamun gaduh lamun suami ka istri menang terjadi masalah. Ya. Itu ya biar romantis nanti ya sudah tua pun menjalankan perintah Nabi itu romantis bu ya jadi dijilat kalau nggak mau misalkan kadang-kadang kalau kiai mah begitu kalau ada yang mungkin kiainya agak tengil sedikit nih misalkan ini sayang misalkan jilatin itu nggak jadi masalah jangan kalau istri jangan merasa tersinggung ini perintah baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di sini kalimatnya begitu ya katil mizi ya takidul barokata bila kiha cenah gitu ya jadi boleh detakeun kepada orang lain jadi orang tua kepada anaknya, anaknya sama orang tuanya. Jadi lamun aya putra urang emam babacakan terus acak-acakan eta disunahkeun ku naon mamahna ku bapana ge dijilat terjadi masalah ulah jiji. Ya, karena memang itu perintah baginda Rasul. Tetapi tadi jangan dibuat beban karena ini sunnah. Artinya begini, bukan wajib. Lain berarti eta mah urang kira-kira batur pan urang gadung urang kali eta mah sabab tai kotok sagala urang ja sunah teh dijilat teh ulah kitu aya tos terang we tos ngacak-ngacak naon kitu nya eta misalkan kira-kira bersih keneh yeuh meunang bae ku urang gitu. Nah, jadi ada sebagian riwayat boleh dari jari telunjuk dulu, telunjuk, jari tengah, jari manis, kelingking, tali jempol. Tapi di sebagian riwayat di sini ada juga yang menjelaskan itu dari jari tengah dulu. Dari jari tengah dulu ya. Dijilat itu jari tengah, kemudian masuk ke jari telunjuk, kemudian ke ibu jari boleh. Karena kenapa? Itu jika makannya tiga jari. Di kita mah jarang ya makan 3 jari. Kadang-kadang bisa jadi wah urang mah sadaya dicomot, makanya disunahkan dari telunjuk. Padahal kata alimin ulama mah makanya itu nggak ada yang pakai 5 jari itu 3 urang kadang-kadang dikitu-kitu heula samuna getah dikepelan heula ya karena dihuapkeun belum begitu ya padahal mah itu nggak boleh begitu jadi sunahnya itu 3 jari gitu ya. Jadi kenapa harus di jari tengah dulu? Karena jari tengah ini adalah tempat yang biasanya pertama nempel ke piring karena yang paling panjang jarinya. Kemudian jika khawatir ada makanan yang akan dimakan kemudian membahayakan, maka dianjurkan untuk membaca surah Quraisy. Li'ilafi Quraisyin. Ilafihim rihlatasyita'i terus sampai selesai ya. Jadi urang ningali kieu mamen. Punten be puntennya ngadu tatanggi misalkan ya urang aya seujonan saalit misalkan ya. Ieu teh kira-kira aya naon gitu nya jarang-jarang misalkan. Urang aya perasaan was-was khawatir bisi aya naonan bae. Maka yeuh ibu-ibu ayahna amalkeun. Eta urang maca surah Quraisy. Ya.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Harus sarangan ya. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatas sita'i was-sayf falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Nah itu ya, jadi sebentar, sedikit bisi urang mam di mana bae aya hate rada was-was, khawatir aya suuzonan jajal mimah teu sami sadayana. Tah saur alimin ulama bahkan dinu kitab Kaifa taqumu ghaniyan dijelaskan begitu. Jadi barang siapa yang membaca surah Quraisy pada suatu makanan, maka Allah Ta'ala akan menghilangkan bahaya ya dari makanan tersebut. Itu di luar negeri Bu, itu ada orang kafir yang ngetes orang Islam. Ya, ngetes orang Islam, ada seorang ustadz itu dites. Katanya umat Islam itu ada doa anti racun, termasuk ini surat Al-Quraisy. Itu dites, coba buktikan kalau agama Islam itu agama yang benar, minum racun ini, gitu ya. Ini masalah keimanan Bu. Akhirnya ustadznya itu apa kata ustadznya? Ya udah, ya karena saya itu beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka dia meminum racun tersebut, racun tikus kalau tidak salah. Maka alhamdulillah itu tidak terjadi apa-apa, tidak keracunan. Karena kenapa? Iman kepada Allah. Tapi ketika ustaz membalikan, mangga nih orang kafir ini, kalau kamu percaya Tuhan kamu, kalau kamu percaya dengan Tuhan kamu, silahkan minum racun. Mereka tidak mau. Ini menandakan bahwa betul kata Allah dalam Al-Quran, Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang paling benar. Ingat, paling benar Bu. Kristen juga benar, cik maranehna benar. Ya, Yahudi juga benar. Ya, kemudian agama Hindu, Buddha juga bener, Konghucu juga bener. Tapi di antara nu bener-bener pang benerna nyaeta agama Islam. Urang mah enakeun Bu, yang memberikan nama Islam itu Allah, bukan buatan manusia, begitu ya. Nah, ibu-ibu pernah dengar nggak? Atau santri barangkali kalau ada makanan yang jatuh, cenah geura canda ka incan 5 menit mah. Eta di mana eta? Cikolotnya, masya Allah. Tahu nggak Bu? Itu hadis Nabi. Ya, cik urang mah nu kieu ieu nya, eta aya keteranganana, kolot mah moal saeta etana, makana luar biasa baheula mah. Mereka tidak bisa mungkin menyampaikan bahasa Arab hadis-hadisnya, tetapi eusina disampaikan kepada anak turunannya, masya Allah. Ya, jadi disunahkan nih, ya kata alimin ulama, mengambil makanan yang telah jatuh, ya, kemudian memakannya. Syaratnya selama makanan tersebut adalah milik kita. Iya mah makanan muti jatuh diambil kululu temenang. Jadi kudu kumuti deui gitu ya, karena miliknya begitu ya. Dan makanan tersebut harus dalam keadaan bersih dan juga layak dimakan. Jadi ayat sok dipakai bahasa ante ya gitu ya, 5 menit mah itu pada sunnah Nabi. Urang kadang-kadang justru mun dikitu sok era, padahal mun teu kitu mah urang cepot bae diuapkeun deui kadang-kadang gitu ya. Eta misalkan, "Heh, 5 menit." Karepot hajeuna mah hayang keneh oge, jaera teh begitu ya. Padahal itu sunnah Nabi ya, santri ya. Jadi tapi ulah sepeta urang rak-rakan nu nanti kotok sunnah Nabi cenah. Dicoel bae ulah gitu mah ya. Jadi kalau makanannya masih bersih boleh. Jadi ini tolong sampaikan kepada anak-anak kita, anak-anak cucu kita, turunan kita, bahwa banyak perintah baginda Rasul yang di kita itu selalu pakai perumpamaan. Itu luar biasa. Ya, kayak bahasa pamali. Pamali itu bahasa Arabnya tatoyur atau tiara. Aya ucing liwat, ya. Kudu dicuduan heula cenah jadi sial. Pamali lamun urang liwat bae. Ulah cicing dipanto, pamali cenah. Di sisi logika mungkin menghalangi jalan, tapi di sisi lain itu namanya tatoyur atau tiara. Nanti kita ada pembahasan insya Allah, gitu ya. Jadi kata baginda Rasul, man akala masakoto sahasabai anu mam jeung mamuna eta ragrag kitunya, sarafallahu anhul jununa wa judama wal baroso,
maka Allah akan menjauhkannya dari penyakit gila. Jadi lamun ayak mamen jatuh, kurangnya lamun bersih tempatna bersih, mamena bersih can terceman, urang kudu dicandak. Kunaon? Lamun teu dicandak urang kaserang penyakit gila. Ya, iya luar biasa. Dipakai babasaan tapi masya Allah kata baginda Rasul sing hade. Jadi mamen teh urang ulah era-era dipulung bae. Karena kata baginda Rasul, lamun urang mamena ragrag, urang kudu dicandak deui ai encan lami mah bersih keneh etana. Eta teh bakal ngajauhkeun urang ti penyakit edan. Bahkan teu hanya edan di sini ya. Wah, masya Allah banyak nih ya penyakit kusta, penyakit belang, ya pokoknya penyakit-penyakit anu berhubungan dengan masalah perkulitan, gitu ya. Bahkan di sini disampaikan ya wa an waladihi wa waladihi ila rabi'a ahlil baitihi. Bahkan dari anaknya dan anak dari anaknya sampai 4 keturunan dari keluarganya. Jadi lamun kolotna eta tadi teh urang ieu. Apalagi santri kan bentar lagi jadi orang tua, mungkin beberapa puluh tahun kemudian, belas tahun kemudian akan menikah, akan punya anak. Dari sekarang harus membiasakan diri, jangan terbiasa mubazir. Makanan jatuh itu ya diambil, kecuali mungkin makanannya sudah tidak layak lagi, sudah tercemar geus ku sirem gitu ya, pokoknya mah geus hasem, pokoknya mah geus anu kira-kira teu layak beh terjadi masalah. Kata baginda Rasul, lamun ayak mamen jatuh kurang dipulung di imam deui nya eta teh sampai 4 turunan anakna moal anu edan, moal aya anu kena penyakit anu parah kitunya, moal aya penyakit anu parah. Saat enak ini kita belajar supaya anak turunan kita menjadi anak-anak yang soleh dan soleha, anak yang sehat jasmani dan rohani, gitunya. Kemudian makanlah dalam keadaan duduk. Nah ini kalau santri mah apa? Ya, wala takul qaiman. Ya, artinya apa? Ya, atau ya janganlah makan sambil berdiri. Lamun itu mah lamun di maktab mah layas robana ahadukum qaiman. Gitu ya. Jadi lamun cikolo teh mah ulah lelempangan mamna eta lain ciko memang perintah baginda Rasul nya. Kieu keterangan an Anas radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu naha ayyashrabar rajulu qaiman qala qatadatu faqulna li ansani fa'ak lu qala dzalika syarru au akhbasu. Dari sahabat Anas radhiyallahu taala anhu, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang untuk minum dalam keadaan berdiri. Jadi Nabi memang melarang kita minum dalam keadaan berdiri. Temenang eta mah arek di bumi, arek di kebon, arek di sawah, paribasa kagok cenah nangtung bae lek kitu na aku na kasih jero asup misalkan. Nah, gitu ya, hawaku lapar. Nah, maka kami berkata, kata Qatadah kepada Anas, bagaimanakah hukum makan sambil berdiri? Hal tersebut lebih buruk dan lebih jelek. Minum yang dilarang dan makan itu lebih jelek juga kalau sambil lelempangan. Makanya kalau orang tua, kata orang tua nih, termasuk kadang-kadang mungkin ya kita pun ketika masih muda, masih kecil suka dilarang ke orang tua. Neh jangan mamna calik ulah lelempangan. Urang teh nyampaikan hadis sebenarnya mah eta hadisna sahih, hadis riwayat Imam Bukhari Imam Muslim, rawahul Muslim, luar biasa. Cuman dalam bentuk tadi teh larangan. Mamna calik ulah lelempangan. Itu padahal hadis Nabi, itu padahal ibu-ibu sadayana. Makanya kata Nabi itu balighu annahu walahu ayat, sampaikan walau hanya satu ayat. Secara tidak langsung orang tua kita sudah jadi dai sebetulnya. Sudah jadi kiai bapak kita, ibu kita sudah jadi ustazah. Karena kenapa? Mampu menyampaikan ayat-ayat Allah, menyampaikan perintah Rasulullah meskipun hanya sebatas berupa larangan, jang ulah mam bari nangtung bari lelempangan. Itu padahal adalah perintah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitunya. Jadi sebagian alimin ulama berkata begini, ibu-ibu saudara, jika terkumpul 4 perkara saat akan makan, maka sempurnalah makanan yang dimakan. Jadi mamen teh aya mamen anu sampurna jeung nu henteu. Urang kedateran anu sempurna teh lain anu sagala aya sanes. Ja kadang-kadang mah urangnya
jeung malanding ge malanding misalkan jeung asin jeung sambel ge geus masyaallah nikmatna luar biasa. Tapi kan zaman ayeuna mah kudu sagala aya, laukna kudu aya, basona kudu aya, meureunnan sagalana bae kudu diolahkeun. Jadi dalam Islam itu yang sempurna teh lain nu kitu, lain berupa makanan anu seueur atau salibna, lain berupa jumlah menuna sanes. Nah, kata alimil ulama, makanan yang dianggap sempurna, dianggap bagus, yang pertama adalah ketika ada makanan, semua mengawali sebelum makan baca Bismillahirrahmanirrahim. Hiji tah. Aya opat saduana. Sadayana aya opat. Anu kadua, saatos makan minimal diakhiri alhamdulillahi rabbil alamin. Tah dua tah. Anu katilu, makanan dianggap sempurna, afdol, bagus eta lamun makannya secara berjamaah. Babacakan teh. Gitu ya. Babacakan ulah kudu jeung tetangga bae. Salaki pamajikan duaan babacakan sami. Ya kalau tas sareng putrana babacakan sami berjamaah, namanya berjamaah berarti lebih satu orang, lebih dari satu orang. Karena kalau sendiri namanya munfarid. Gitunya. Tah anu kaopat, makanan tersebut didapatkan dari harta yang halal. Jadi lamun hoyong terang hidangan makanan anu paling diridhoi oleh Allah, anu paling sempurna nyaeta aya opat. Kahiji diawali sebelum makan baca bismillah, setelah makan baca alhamdulillah. Anu katilu urang makannya kudu babarengan. Anu kaopat nyaeta makanan tersebut adalah makanan yang halal, hasil kerja keras, makanan yang didapat dengan cara yang baik, yang syar'i, begitu ibu-ibu sadayana. Nah itu ya. Kemudian yang terakhir adalah tata cara praktek makan. Ieu kudu mah dipasieun contoh ieu. Karena emam ge urang aya contohna. Saleresna mah punten nya ibu-ibu sadaya punten ieu mah. Jadi memang di Islam mah teu aya si anu dalilna kitu nya. Abi can mendakan. Urang teh emam teh kudu sila. Teu aya. Ieu korban sila nampuyak geuning tah. Jangan rasa kosong bae sila kieu can ada kanu ieu mah terus bae ngahabek begitu ya. Maka nampuyak lepat uangan. Jadi anu kahiji tata cara emam sesuai dengan sunnah Nabi kitunya. Lamun hoyong ngamalkeun ibu-ibu sadaya ieu mah kangge istri kangge pameget sami. Anu kahiji duduk dengan cara bertumpu pada kedua lutut dan kedua punggung kakinya. Duduk seperti duduk di antara dua sujud. Yang Robik Fili, Warhamni, Wazburni, Wahdini. Apa ibu-ibu ya? Coba kumaha cari kira-kira. Bisin podi bawa. Doang emok ya. Coba beri contohan. Duduk di antara dua sujud. Ya. Nah, itu duduk yang disunahkan. Lamun urang tersanggup minimal putra-putri urang ajarkeun. Ulah misalkan kieu, misalkan Nabiya kami mah rumaos jatuh sepuh lah lajuna malah asal meni menirang sawe. Tapi putra-putri urang mah wae ajarkeun supaya ulah leungit warisan Nabi ieu. Ulangi deui. Tah, dudukna kitu tapi sampean teh dilempengkeun. Ulah-ulah ditekuk sampean jari kakina lurus bae. Nah. Entar rada dibengkokkeun kita, rada dikitukeun. Nah, gitu ya. Yalah ya. Tah eta nu kahiji kitunya. Jadi memang duduk seperti duduk di antara dua sujud. Gitu ya. Ponna urang anu bisi eta mah ngapalkeun eta bepon bagian Robik Fil Warhamni be. Kitunya eta dudukna kitu tak mamna. Bilihkeun mendakan santri mamna kadari itu ulah dianggap kieu, ih teu sopan amat mamna kitu cungaguk teh ya. Ulah kitu eta perintah baginda Rasul. Tanu kadua duduk dengan cara menegakkan kaki kanannya dan duduk di atas kaki kirinya. Kaki kanan. Kaki kiri masukin ke dalam kaki kiri. Enggak, ke dalam. Bukan keluar. Nah. Ya. Nah, itu ulangi. Menghadap ibu-ibu. Menghadap doang. Contoh. Nah, bilih mendakan santri, arek istri, arek pameget gitunya. Eta emam anu sunah gitu. Jadi Islamah sempurna Bu sampai ke emam nage aya tata carana. Gitunya.
genah cenah ge alhamdulillah. Pasti nikmat sunah Nabi mah. Kitu nya. Komo nu langsing mah. Kitu nya abi mah geus langsung ieu jadi hese. Pas bagian nulak ieu nulak patuangan ngangkat ka luhur kabeh dina buyak be. Hara rese. Tah bilih mendakan beuni kadang-kadang punten nya aki-aki mah komo nya meuni sok kadang masuk hilap eta make samping make calana laer we meureunnan. Bari kitu. Dan naon ti sunah kapu yang teras. Untung tekan urang kata kan palupu kacepet tigana. Kitunya. Tak bilih bae ningali santri anu istrina kitu kitunya atau anu pamagetna kok posisina kitu memang dianjarkeun kitu ku baginda Rasul. Eta teh berdasarkan dinu kitab Ihya Ulumuddin aya keterangan sadayana kitanya. Ta anu katilu duduk dengan cara tawarruk. Naon tawarruk teh? Duduk di atas pantat kiri. Mana pantat? Ya, itu dulu Ham ya. Dan mengeluarkan kaki kiri di bawah kaki kanan. Nah, ibarat atahiyatul sebagaimana duduk tasawuf akhir. Mana? Tasawuf akhir. Tapi kaki nanti ditekuk. Nah, tasawuf akhir. Nah, kakinya di itu tuh. Ramona. Nah, gitu. Ngun ayat tilu-tiluna contoh di Kanjeng Nabi. Kahiji duduk seperti duduk robik fili warhamni gitu ya. Anu kadua tadi teh kaki kanan diangkat satu, kaki kiri lebet. Kitunya katukangeun sampeanana. Tah anu terakhir nyaeta emam duduk nate atahiyatul. Selama makan menang pahala, duduknya duduk seperti sholat maka pahalanya dapat 2. Kan itu duduk tasyahud. Eta masilah memang teu aya. Kitunya tah jadi tapi ieu mah sunnah. Ulah sampai kieu ningali kiai atau ningali ajengan ulama kok calikna kitu amat teu sunnah Nabi. Ini sunnah. Kalau mampu kerjakan. Bang pasian jo tah kitu iya langsung praktek tah opak aya pan sedeng eta sok coba kira-kira kumaha. Gitunya sok dipilih. Iya wayahna warisan di Kanjeng Nabi teh sampaikan ke anak cucu urang. Ulah sampai punah, ulah sampai urang nepi ka urang doang. Urang tersanggup nepikeun ka putra-putri urang. Lamun eta anak urang sampai agung sampai rumah tangga sampai ninggal, eta calikna nurutan anu kumaha disampaikan ka urang, pahalana ka urang nepi eta. Kitunya pahala mah kitu Bu. Jadi naon bae disampaikan anak dilaksanakeun ka urang nepi. Kitunya eta luar biasa. Makanya mangdala ala khairin falahu mislu ajri fa'ili saur Kanjeng Nabi. Gitu ya. Urang lamun mere contoh anu alus eta urang menang pahalana, kenging pahalana. Tapi lamun urang masihan contoh anu teu alus nya contoh anu goreng eta urang ge kenging dosana. Jadi makanya urang kudu hati-hati gitunya. Eta posisi sedang makan. Jadi ayat tilu rupa, tilu jenis. Mangga eta mah dipilih bae sesuai dengan kesukaannya masing-masing. Anu penting mah urang ulah ngahaja. Ibarat tos terang kieu mah gitu. Kecuali terang atuh eta mah benten deui terang mah terang ieu gitunya. Nah, itu masalah makan. Urang anu bab minumah teu acan. Ieu urang anu sadayana aya 52. Aya 52 adab urang teh emam. Masyaallah-nya aya 52 adab. Alhamdulillah tos beres. Ieu mah nya adab makan, cuman adab minum mah teu acan. Tata cara minum teu acan ieu. Tah untuk masalah duduk ibu-ibu pahamnya kira-kira nya. Wayahna nya sampaikeun ka putra-putri urang, ka dulur-dulur urang, kitu sugan weh. Buah mah urang kenging palana ti dinya. Kitunya disampaikan ke orang bebenangan ngaos lumayan. Dia tambah orang nyampaikan hadis sampaikan anu semua apal ieu praktek ieu mah atuh piraku. Kitunya. Da urang teraskeun salit ieu tah salit. Di antara adab-adab ketika akan minum tah urang minum ge tah ieu tah. Ieu seueur adabna tah urang jelaskeun. Anu kahiji minumlah dengan menggunakan tangan kanan. Cocok ibu-ibu sadayana? Cocok memang tangan kanan kita mah ya. Kecuali lamun tangan kanan teh eta teh nuju teu damang. Misalkan atau misalkan teu aya pandanganna, wallahu alam. Nauzubillahi min dzalik. Misalkan teu aya, maka boleh menggunakan tangan kiri. Syaratnya tangan kiri boleh memegang gelas minum kalau terdesak saja. Megang aqua ge sami urang kada ulah dibalik megang aqua.
Kadang-kadang cekelan ku tangan kiri, akuana aya muka tutupna pakai tangan kanan. Akhirnya ketika diminum pakai tangan kiri. Nah, itu salah. Nanti mah kalau ada aqua botol aqua, pegang dengan tangan kanan, buka tutupnya menggunakan tangan kiri, kemudian diminum menggunakan tangan kanan. Gitunya. Sebelum minum disunahkan baca Bismillahirrahmanirrahim. Kapungkur ya ibu-ibu sadayana, ku mulyana lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Aya hiji kisah eta aya 300 ilmuwan 300 dokter anu aya di dunia dikumpulkan sadayana. Kira-kira arek naon ibu-ibu eta kira-kira? Eta teh horeng arek ngabuktikeun Islam teh bener apa henteu? Islam teh apakah menang jeunan jelema apa menang jeunan ti Gusti Allah? Kumaha cara ngetesna? Tah ngetesna teh kieu doang, gampang. Jadi cik ilmuwan teh ya, urang kabeh dokter yo, anu aya di Indonesia, aya di Amerika, anu aya di mana-mana pokona mah urang kumpul aya 300 dokter. Tah geus kumpul teh ya, urang ayeuna mencit hayam. Lamun bener ieu abieuna Rasulullah ka ibu-ibu, lamun mencit hayam nyaliukna ka mana hayamna? Hah? Kan itu ke mana? Kan itu pakai luhur, kieu tangah. Kakale kieu. Ya, aya nu nyekelana ke belah mana yang hareupeuna? Anu nyekelana nya hareupeuna ka mana? Kieu. Oh gitu. Anu mencit nama nya hareupeuna ka hayam. Aduh, kapan kan? Lamun cek ayam mah mucit. Aduh banyak wae lah ya. Jadi eta urang cik ilmuwan teh nya hayam sadiakeun dua, hayam pang bagusna, hayam pang sehatna pokona mah. Anu mencitna dokter. Hayam nu hiji dipencitna hanteu maca bismillah. Pokona mah langsung dipencit gerenel, pokona mah cer darahna mancer keluar. Hayamna kokoseran. Kitu nya. Tah, eta si getihna teh memeh nyaclak kanu taneuh dicandak. Dicandak ka laboratorium. Ya. Terus hayam anu kadua di Islamah cenah sok maca bismillah cenah. Oh, pokona loba bacaan bismillah ya Allahu akbar sagala bae. Ayeuna ukur maca bismillah bae. Bismillahirrahmanirrahim gerenel si hayam teh dipencit. Satu acan darahna yak celek anu taneuh eta ditandean dicandak ka laboratorium. Akhirnya diperiksa disaksikan oleh 300 ahli kedokteran, para ilmuwan, profesor doktor kumpul sadayana. Darah ayam yang disembelih ayamnya tidak menyebut bismillah. Ternyata di darah ayamnya mengandung ribuan bakteri dan penyakit, ibu-ibu sadayana. Eta meni renyeng, eta pas diperiksa pakai teleskop, masya Allah. Jadi alat pembesar untuk melihat itu ya, kuman bakteri. Eta penyakit naon? Rabies, penyakit ayan, penyakit sagala tinu getih hayam. Anu hayamna dipencitna henteu maca bismillah. Tah anu kadua mah hayam nu kadua si darahna teh dipariksa eta mah anu nyebut bismillahirrahmanirrahim. Pas diperiksa bu, masya Allah. Ulah mapan kuman bakteri kuman teu aya bersih sadayana. Jadi si darah teh diperiksa, pokoknya diguaran eta hayang melarian penyakit. Masya Allah, eta teh bersih, teu aya, alhamdulillah.
Jadi ieu hiji ciri hiji bukti bahwa kekuatan doa teh luar biasa. Syaratna urang yakin. Syaratnya urang yakin ka Gusti Allah. Jadi ibarat lamun abia ngaruqyah teh mah abia kudu yakin, anu di ruqyahna ge kudu yakin. Lamun sama-sama yakin, insya Allah akan memberikan kesembuhan. Urang yakin pokoknya malah. Atau bayangkan Bu, bismillah mah eta lain benda, benda, kuman mah benda, partikel, kelihatan, lelempanganana siga kutu ibarat katingali, tapi bisa hancur dengan dahsyatnya lafaz bismillahirrahmanirrahim. Makanya ia dianjurkan betul sempurnanya makan itu dengan 4. Yang pertama bismillah, terakhir alhamdulillah, yang ketiga makan berjamaah, yang keempat makanannya halalan thayyiban mubarakan fih. Taminung ge sami, anu kahiji tangan kanan, anu kadua maca bismillah. Tah lamun arek eut mah urang doana benten ulah temenang Allahumma barik lana. Eta mah benten deui. Nek eut mana ieu disunahkeunana alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a adban furatan bi rahmatih wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidunubina alhamdulillahilladzi saqani wa arwani. Lamun kabaheula teh majeuna semua muncila jugana. Nya teu hafal nya panjang oh eta mah malaikat senongol malaikat anu sare eta kedeung kita dicabut jawana. Urang lamun teu tiasa kumaha bismillah bae cekap sakitu ge. Gitunya ulah sampai ngalieur. Aya teh mah urang tiasa ya kayak santri mah kesempatan kene ngapalkeun. Jabarnya pikiran ukur mikiranna pelajaran doang paling. Gitunya. Ayo orang tua mah urang sagala bae mikiran anak, mikiran genteng bocor, mikiran motor kudu diomean, hutang coba can digawe, can ngepak, can beres, segala dipikiran. Gitunya. Aya santri mah wayahna kudu apal gitunya. Minum dengan cara 3 kali napas. Ya. Minum dengan cara 3 kali napas. Caranya yaitu di sini yang pernah Abia contohkan teh ya. Setiap akan minum baca bismillah. Bismillah, lak. Ya, dan setelah selesai minum baca alhamdulillah. Ya, minum lagi, sebelum minum bismillah, lak. Lesokeun gelasna alhamdulillah. Ya. Terus bismillah deui, lak. Kemudian ieu mah jeung urang keburu kesel bangkrut juga nih. Camplang. Aduh, ada urang mah. Tapi tak salah urang ngajalankeun eta ibu-ibu sadayana sugan bae kataekan. Gitunya. Urang teh tiasa minimal anak ieu mah kudu tiasa gitunya. Eta mereka laksana moal urang tos nyampekeun ieu gitunya. Memang keteranganna kedah mah kitu. Bahkan doana ieu seueur aduh ieu mah. Masyaallah urang sampai doa penutupna ge seueur. Jadi sahabat anu minumna tadi teh nya bismillah lesotkeun gelasna telan caina alhamdulillah 3 kali diulang, maka minuman yang telah diminum akan bertasbih selama di dalam perut kita. Si caina akan bertasbih ya. Subhanallah, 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 berzikir kepada Allah, dan 70.000 malaikat akan beristighfar memohonkan ampun untuk orang yang minumnya seperti tadi. Yuk kabeh pasian contoh. Punten ya ibu-ibu tingalikeun. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Anu eutna model kitu eta si cainya anu menyebar kanu lambung urang, kanu jantung, dipompa aliran darah menyebar ke tangan, ke kaki, ke perut, semua di sini. Ya kita tidak kehausan lagi. Maka caina etanya caina akan bertasbih kepada Allah. Jeung salami caina aya di dalam badan urang, eta teh urang teh bakal didoakeun lain ku hiji malaikat bae Bu. Lain ku 100 malaikat Bu, 70.000 malaikat ngadoakeun urang. Naon doana? Ya Allah, ampunilah orang yang minum yang tadi.
dosa natinu ujung rambut, ujung kaki, dosa nu leutik, dosa nu gede, dosa baheula sampai ka ayeuna. Ya Allah hampura sadayana. Eta 70.000 Bu. Masya Allah. Luar biasa tuh ibu-ibu. Luar biasa. Padahal urang modal cai doang. Modal cai. Nya eta urang sampai malaikat 70.000 kieu ka Gusti Allah. Ya Allah, eta jalmi tadi naon eutna kitu, model ngamuhna kitu, minumna kitu, ya Allah, hampura sagala dosa-dosana ya Allah. Kieu kabeh 70.000 malaikat ka Gusti Allah. Alhamdulillah. Kini praktekkeun di buminya wayahna. Jadi kemudian minumlah dalam keadaan duduk, karena hukum minum dalam keadaan berdiri ataupun bari nangkarak bari nyarande na kursi lak teu meunang. Alhamdulillah. Teu meunang urang teh bari nyarande teu meunang. Apalagi bari nangkarak minum. Makana lamun ceuk baheula teh mah ceuk urang teu meunang pamali cenah. Pamali bae modalna kitu nya. Padahal mah eta geus sakitu-kituna ngalarang urang. Ya daripada ngalarang naon, ngalarang urang teh kaitakeun untuk perintah Kanjeng Nabi kitu nya. Eta hukumna makruh. Kecuali urang teu damang ngalarang preh, leuleus. Ripuh teu tiasa cali kieu. Jadi urang emam teu meunang nyender. Ya, jadi orang di restoran di mana ge ajeg. Di mana orang bisa ajeg? Abi tanya ke paskibra. Para paskibra nih kalau makan harus begini apa tegak? Tegak, betul. Itu sunnah Nabi. Ya, di sini bahkan keterangannya itu dalam hadis riwayat Imam Baihaqi. Masya Allah. Para paskibra meskipun cak keturut begini ibu-ibu sadayana eta sunnah Nabi mah pangseurna boga ngalaksanakeun. Ya, luar biasa. Abi tanya, paskibra nih kalau ada makanan yang jatuh, nasi yang jatuh dibusak apa tidak? Dibusak. Berapa seri? Satu seri, satu nasi, Bu. Abi waktu kapungkurnya remeh celek hijinya eta 10 pusapna. Paribasa naon? Cik senior paskibra cenah kitu nya. Eta teh mubadir. Kapungkur mah terangna pokona teu meunang eta beh mubadir memang teu meunangnya satu menang ngokoh. Horengna pas ditinggalin di Quran ya, innal mubadirina ikhwana syayatin wa in kana syaitani li rabbi kafura. Sesungguhnya orang anu ngokoh, anu nyesakeun mameuna dihaja eta murag teu dipulung deui, eta teh dulurna jurig saur Gusti Allah. Innal mubadirina ikhwana syayatin, eta teh dulurna jurig, keluargana setan nu kitu teh Bu, masyaallah. Pasti berama tegas. Pas tinggali retetan anak, oh pantes sorengan anu ngajar paskibra ge Habib Husein Mutahar. Habaib anu ngajar paskibra ge ti luhurna. Wajar bae duduk tegak. Makanan tidak boleh jatuh, ya. Tangan nyamperin mulut, bukan mulut nyamperin tangan. Makanan enggak boleh. Horengan mah sadayana hadis Nabi, Masya Allah. Mana paskibra luar biasa. Mungkin namu kudu putra-putri paskibra putra-putri paskibrakeun bae. Kitunya mudah-mudahan bae aya berkahna. Tamung sakitu bae ja atau sonten, mudah-mudahan aya manfaatna. Abi nyuhunkeun dihampura dihapunten tina sagala kalelepatan. Kitunya urang sami-sami belajar, abi ge sami. Lain berarti abi nyampikeun kieu panghebatan teu. Abi ge justru geus terang kieu mah masyaallah kedah belajar urang sami-sami sadayana. Ya, kita tutup dengan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Undur maqala wa la tandur maqala. Ihdinas siratal mustaqim wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu rabbuna ala